Nuevamente bon tardi, bon bini serka nos awe djabièrna dies di aprel. Bin na Bos di Boneiru 94.7. Awe manera mi a bisa mi tin un invitado masha masha special. Pa mi ta un orguyo di por tin un Boneriano Rinconero ku a yega asina leu i e ta e prome ku a yega asina leu pa Boneiru. I tur nos hende Special Olympics nan un bon tardi, nos hendenan ku hasi aña awe pabien, laga bolo bai bin, awe nos ta tres den studio, anto esnan ku tin kibrante salu tambe, beterschap, esnan ka kome kawa bon probecho, esnan ku te kome awe no tin Omiras, Omiras a sera e ora bo obligatoriamente bo tin bai otro kaminda, bon apetit. Shownan den purá. Nos a bai, nos a kuminsá nos programa manera ofisial. Awe mi tin un refli huntu ku mi, mi a bin den tema di refli. Bo mi ku esnan ku ta mira ta mira mi ultimo flanè ku mi a fluit òf kamiseta, uniform ku mi a fluit den dje. I mi tin e wardá den kashi den okashon ku mi a bistié, pasobra awe mi tin Glenson Bernabela huntu ku mi ku a kaba sali di Dallas. Awe nos ta bai papia kuné. Mi ta spera ku tin sufisiente momento, ke men di ora, pa e kaba su su kosnan ku e tin su bisa, su proseso, etcetera. Si e no kaba mes, otro siman ku Dios ke djaluna òf dia dieshete mi tin e atrobe. Bon, shownan, mi ta stòp di papia un tiki, anto mi ta pasa e palabra over pa Glenson Bernabela. Glenson, bon bon dia, bon bini serka nos. Danki. Na promé lugá mi ke yama tur hendenan ku ta vòlg Voz di Boneiru, sea via radio, internet, YouTube, whatever. Danki, bon bini. Danki na Voz di Boneiru pa e oportunidat. Danki pa e invitashon, Rey. I danki tambe na e team di Voz di Boneiru. Gran kos, souiso. Mi ke sali na yama danki, souiso, na e hòmber riba ku ta hasi esaki posibel, ku ta duna nos tur bendishon tur dia. Tambe mi kier a yama mi trabou, JCN, masha masha danki mes pa e koperashon, e supòrt, e steun, tambe durante e tempunan difisil. Sin nan esaki no tabata posibel. Sigur mi ke point out Tom van de Tol pa su support, Edsel Pieter, un djòmbunan ka hasi lo todo pa esaki por bira posibel, pa mi por a bin bek, pa mi por funshoná bek na trabou i tambe bek riba vèlt pa e pueblo di Boneiru. I mi ke aprovechá tambe yama Edsel Pieter pabien, hopi aña mas di bida, awe la hasi aña. Por ta e manda bolo pa nos sigui nan na studio. Nos a sa, no, pero hopi aña mas bida. Edsel Pieter. Aha, ah, Pieters. Si, si, Pieter. Un hende konosí sigur den komunidat di Boneiru, ke men. Si, I tambe den deporte, ke men. Pabien, hopi bendishon, hopi aña mas bida. Tambe mi kier a yama sowieso tur hendenan ku a support mi. Ku ta push pa mi, ku ta sakrifiká, steun mi pa mi por a bin bèk. Hendenan manera Dave Martis, Reynold Mariana, Carol Winklaar, mi famia i tambe tur hende ku a vòlg mi via social media, internet. Danki. Ke wak boso stret Boneiru, danki. Tur mi supportersnan, danki. Mi hendenan di Aruba, danki. Kòrsou, danki. Rònt mundu, danki. Tambe mi kier yama un special danki tambe na Referee Department di Aruba, Monique Ras, un persona cu ta haci lo todo, cu ta bringa apesar cu mi di Boneiru, Monique Ras ta bringa pa mi por yega, pa mi por ta un dje refereenan, un dje arbitronan cu por sigui motiva Boneiru y e siguiente generacion. Tambe mi kier probecha bisa mi roommate. Di Dallas Cup, un guy ku m'a konosé na MA na Aruba, Tristian Vermeulen. E guy ki rei maestro. E guy ki a zorg pa tene mi durante di henter e toernooi motivá, apesar ku mi no ta tin mi no tin yun badge. E guy ki ta un AR, un assistant referee di FIFA, ku ta representá Aruba ku un orguyo i amor masha grandi mes. I su motivashon, su speechesnan pa kada un bira push mi, mustra mi di su eksperensia kon ku el a siña, a yuda mi tambe durante dje toernooi pa por keda krese. I demostrá ku Boneiru por, Boneiru tin kalidat i ku nos por yega. So, with all that, e dos partinan importante mi ku yama danki ta Concacaf. Concacaf a deskribí mi na FIFA, Concacaf a deskribí mi na Aruba, na MA. Javier Santos, Joe Audi, e meneernan ke wak mi, nan a gusta kon mi trabou ta ta komo refri i esei a sigui habri porta pa mi. Komo a bai Antigua, Antigua tambe mesun kos. Un guy di Boneiru ku no tin nada, ku no tin refri department, un tin fitness instructor, un tin coach, un tin nada. Lokual ku un refri mester tin, henter un departamento su tras. Un guy humilde di Rincon. Ka traha duru, ka determiná, ka pasa dor di diferente kos, situashon ferfelu manera pueblo di Boneiru tambe sa, ku tòg a make sure ku no matter what, what doesn't kills you makes you stronger. Anto make sense out of nonsense. Anto awoki m'a yega na e stage, danki na tur e support ku mi tin rondó di mi, MAC, JCN, ka zòrg ku mi por tin pan riba mesa. Pa mi por a come, pa mi por a sigui haci mi cona y recupera cu awe mi por ta eynan, anto awe mi por bisa danki na mi team, tur hendenan cu a support, famia, boso tambe, boso y Boneiru cu a steun mi durante e proceso dificil. Anto cu awoki mi por bisa ata mi kinan. Ta mi sinta dilanti bo. Nan Ku nan dos ta sali medaya. bon, Boris? Nan ta sali bon? Dos medaya di Dallas Cup. E úniko den e team di Concacaf ku a bin bèk, a regresá kas, un isla chikitu, ku mi ta representá ku orguyo, ku dos medaya, dos final. E dos medalianan ai, ki momento bo ta haña nan? E na momento ku bo yega final komo árbitro, sea ku ta sentral, AR na liña, fourth, asina e kuarteto ei, ku bo den e kuarteto ei ku bo yega final, nan ta duna bo un medaya. Dikon? Paso henter e E Dallas Cup eigenlijk no ta solamente pa e teamnan, pero e ta un development pa e refereenan tambe. Tambe. Zowel di Merca, Canada, diferente otro pais mas, pero tambe e elite team, cual cu ta e team di Concacaf, cu ta un team cu Concacaf ta scohe nan hendenan cu nan ta mira cu tin potencial di mix cu gainan cu tin experiencia pa asina bay cu un panel fuerte pa por representa gewoon e referee department di Concacaf en general cu ta para eigenlijk pa Caribe. Anto mi ta tin e suerte, e bendicion, sowieso cu e hard work, Ke humildeheid ku tur e konan ku m'a hasi mi kere na Bonaire ki hopi hende por ta no sa of esnan ku sa sa mira mi por ta merdia dje dos or pa uno den horario nan ki train na stadion kore kanti Malikon na Rincon veld pariba train den solo tardi kuater or sinku or marduga tren pan sinku or di mainta kore Rincon kamin Rincon Toeristenweg noem maar op tur kamin Miami. Pero ta puur pa train pa por yega. Y pa bisa reëllijk, e no ta facil. Sigur ora cu bo no tin nada, ke men nada den sentido cu mane, de unico co cu mi tin ta mi mes, fe, hoop, speransa cu hende mira mi, un hende por push mi, mi haña oportunidad. Y danki sowieso na hendenan ka kere den mi, por ehempel bo tin un Jermaine ka bin fi Kòrsou mira mi bisa mi fi day one. Un par di ora despues di ku mi, you will make it. I e tipo di kosnan asina ta boost bo. Bisa manera, oh, ku hende bin fech'é te djafó bin wak mi bisa mi, bo ta bai make it? Manera, wow. Aruba, Monique Ras, kabe porta pa mi, porta ku no ta abrí, nan a duna mi oportunidat pa bai hasi MA. Mi a bai hasié, mi a mustra nan ku mi ke, mi a mustra nan ku mi a determiná. E staff di FIFA wak e, Concacaf tambe mir'é. Anto nan a rekonosé. Lástimamente hopi bia e prosesonan. Of whatever bo logra, hopi bia hendenan djafó rekonosé bo promé ku bo mes hendenan lokal. Of hendenan djafó duna bo e balor, bo mes hende lokalnan por anda duna bo. Anto ta te ora bo yega aya, e ora tur hende bai bisa bo, ah no, si ta di Boneiru of ta bo sa ta mi primo, ta mi kiko, mi a lanta kuné man di bario, kiko ki. Tur hende rekonosé bo. Ora bo haña bo den un problema así, yu hende sostené bo. Tiki, anto ya. Tiki, ok. E ta, ya, mi bisa real ku no ta fásil. Tambe si mi so pa ta sinta aki nan pa por verwerk henter e proseso i bisa wak kon tòg mi a logra yega, wak kon tòg mi a bai Antigua, kon tòg mi a sigui pusha, kon mi no a give up. Even though ku por a mi ta den e darkest moment nan dealing ku diferente ko depression, anxiety, bo sa e duda den bo mes, bo soñonan tempo a bai bo a bisa manera mi ke logra pero tempo a bai, mundial a yega otro mundial na kaminda noem maar op tur ko bo mira pasa bo dilan pero bo mester keda determina i focus i e will pa por logra anto ya tog danki pa esnan ku a support. Despues di suseso ku a pasa ku bo, bo famianan nan a sigui push bo pa bo sigui òf bisa bo bo tin ku bo stòp? Mi ta puntra bo e kos aki pasobra el a pasa ku mi. Juist. Pa bisa rei eerlijk, e tabata un situashon ku yu hende no a mira pasa eigenlijk. Pasobra den e situashon mes e tabata tur lokual ku a pasa rondó dje situashon ta hopi kompleks. Un storia ku pa tur hende ku konosé mi by now òf sa di mi, mi ta un guy hopi humilde, rustig, mi no ta riba problema, mi ke wak tur por wak tur kos positivo. Anto manera mi bisa mi hende semper nan ku mi konta mi story, stories nan, nan tin mai bisa mi Walt Disney, pasobra mi ta inventá kon por ta, kon por ta e hòmber ki so por tin Un situacion cu tin dos shin cor rondó dje. Pero esunnan cu sa e storia y sa tambe cu kico tur a pasa, Sí, sí, sí. unda m'a traha, con e ta make sense, pero still el a pasa. Anto sigur mirando cu ta hendenan cu nunca mi a tin un problema cune, ta hendenan cu mi cuminda tur meinta, hendenan cu mi a bon cune, supposed. Anto ya, por ta nan den nan situacion, ami a bira victima, anto. Pa mi famia tabata dificil. E tabata dificil paso nos no verwacht bo mes hende di barionan. Mes hendenan ku bo grow up kuné. Anto pa mi pa mi famia nan sa kon determiná mi ta. Kada kos ku mi bisa mi ta bai hasi, mi ta bai full out òf mi no ta bai p'e. Anto pa nan e tabata dificil pa bisa mi tambe, bo sa kiko? Stop. Apesar mi tin hopi hende di famia bisa mi, bo sa. Leo mai koi, e koi no ta kumini bo problema so baña. Hopi hende bisa mi, Leo mai koi, Leo mai, apesar ku bo positivo, bo no ta tin fout. Bo hasi nada robes, te awe hende bo bisa mi, kiko bo hasi robes? Korekto. Tur hende a bini, Anto akinan mi ke bisa bo ku mi ta kontentu den e situashon aki, dikon? Pasobra maldat no mag gana bondat. Amen. Bondat mester gana maldat. Anto ta p'esei mi ta kontentu ku bo hasié. Laga nos ban un ratu Dallas bèk. Yes. Bo ta ki momento i kon bo a sinti bo ora bo wòrdu bisá pa bo ta haña e final? Wow, first of all, e final. First of, ki momento nan a bisa bo i kon bo a sinti bo? Sowieso nos tabata tin un toernooi druk. Hopi wega, tin diferente kona, hopi briefing. Lokual ku Concacaf a para p'e ta pa development. Lokual ku ta nan meta ta nan ke e hendenan, e bon hendenan, un bon imagen. No pa solamente durante wega, pero despues di wega tambe, prome ku wega tambe. Anto develop pa nan, development ta e key. So durante dje toernooi nan ta wak tur kos, kon bo a develop, bo a yega na ora, kon bo a representa bo mes, kon bo a kon bo a actua na training, kon bo ta ku e team, kon bo a atende durante wega, pasobra tin situacionnan di wega, kon bo a pak e op, kiko bo a hasi, kiko a hasi bo diferente, tur e konai nan wak. Anto durante dje toernooi mi a make sure pa mane kada un tip ku mi a haña di mi mentorsnan, instructorsnan, pa mi neem nan mee i voer nan uit. Anto esei tabata den mi kaso sigur e kos ka yuda mi step up i kom in aanmerking. Si bo bute riba un liña rei. I'm not supposed to be there. E panel ku nan a forma di e AR's, ke referee-nan, ke men e assistant referee-nan, ke referee-nan, majority, kasi tur, eksepshon di dos, ku ta ami ku un guy di Martinique, no ta tin badge. So nos, anto Boneiru, ken konosé Boneiru? Boneiru ta, ta wou Boneiru kuminsá. Na momento mi bisa nan, I'm from Bonaire, nan bisa mi, huh? Where is that? Mi referencia semper ta Kòrsou, Curaçao. You know where is Curaçao? They're going to the World Cup, World Cup. Aruba. Venezuela. Y Venezuela. Ora bo bisa nan Venezuela, ta bini, oh, Trump. Yeah, oh yeah, Trump. So, anto einan bo bisa nan, yeah, we are between, close to them. The ABC Islands. E ta p'esei ami tambe. Boneiru, un isla ku no ta konosí, ta bisei mi bin ku mi bandera pa sa ku mi meta ta pa bota Boneiru riba mapa. I esei mi a bai pa hasi. Anto e ABC Islands nan, lokual ku su tin ántes. Den mi kaso, mi a suporte Aruba, Kòrsou, ta bisei mi representá nan tambe, inkluí mi bario stimá di Rincon. Tur hende. Pa bai bèk na e parti di kon mi a yega na e final. Determiná. Ta tin mi promé dia di training rei. M'a yega marduga. Kon kon bo ta haña e invitashon? Via telefon, app, mail? Nan a manda un mail. Aha. Anto souiso bo bo ta reakshoná riba dje. Keme nan ta reakshoná riba dje, bo federashon mester hasi esei pa bo. Aha. Souiso nan mester make sure, nan pa nan e importante pa sa bo refri ta fit. Ki su status ta, noem maar op. Anto kaba nan bai scan. Bai wak ku ey, e ta voldoet na e requirements nan ku nos ke pa nan por yega. So, den mi kaso, dor ku mi ta den bista di nan kaba, mi a e chèns. Pero e diferensha ta, no komo referee, mi a bai komo, mi a wòrdu ingeschreven komo AR, ke men un assistant referee. So, pa Boneiru òf tur hende ku sa su, bisa bergai ki ta mei mei e para normalmente. Apesar ku mi a hasi na liña tambe, pero tòg mi a e chèns. So ku yudansa di Christian Vermeulen di Aruba ku tambe a pasa mi su kennis, e por bisa rei. E mustra mi bari komo para den spil, fu, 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 train e konan pa mi make sure kada dia mi ta miyon. Anto ke yudansa ei, ke determinashon, no matter ku ta ocho grado m'a para einan a tembla, a train. Pasobra mi tin mi tin nada. M'a keda level up, level up te ora ku nos a yega na e final dje toernooi. Nan a bin bisa mi parti atardi nan a bin duna mi notisia ku maña e final di U dieseis. Pa mi tabata un kos grandi, dikon? Natural. No pa mi so, pero pa souiso Tu bo pa esfuerso. Boneiru, pa tur hende ku a support mi, pa Concacaf riba su mes tambe. Paso un guy sin badge. Ta e un dje esnan ku di FIFA, un di nada. Aki nan ta pretu, velcro. Ko bo tin pega kore dje, pero un di nada bo pega. Ni di Boneiru. Mi ke mi ke pa bo splika hendenan. Si. Bo ta bisa aki nan pretu. Juist. No bo kurason ta pretu. Mi no kere ku bo kurason ta pretu. No, no, no. Anyhow, ma. E ta Riba e uniform. Si, si. Eigenlijk, eigenlijk ku no ta tin un be, no, musa, Si. musa No, na mi ta na bai musa. uniform. Wak. Nene na mire. Wanneer, Mi ta si, musa esaki ku un si, regalo ku si, maya di Canada. si. Esaki ta un regalo ku maya di Sebastian. Ofisial. Ofisial. Esaki Si. ta di nan federation. Si. Sebastian from Canada, thank you very much. El a regala mi esaki. Dikon? Pasobra el a mira mi fe na Antigua, anto el a mira mi story, anto el ta sa ku manera how this guy is getting here. Tur hende puntra nan kon e guy ke yega te kinan. So pa mi yega te na Dallas Cup sin un Kende el a badge. mira bo prome si? El a mira mi na Antigua, nos a meet einan nan. Na na Kòrsou Aruba? Antigua, Antigua. Ah, Antigua, aha, Si. ya, oke, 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 si. Nos a bisa Antigua, pero e Si, original si, nomber ta Antigua, Antigua. Juist, Antigua, oke, asina e ta. oke. So, el a mira mi nan, anto ora el a mira mi bek na toernooi e di, wow! How did you get all the way here? Esa mi storia. So e a bin como un gesto, ma esaki como regalo cerca dje. Pues el a appreciate mi effort anto wak como e tin nan. At the same time, e mira cu Makana den un entero delegacion di Concacaf. Sin nada. Ora e wega tur e gana di FIFA akinan. Si, FIFA. Anto ami tin un coco, bo tin un pega, cu mi sa haci krush, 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 manera kleter. Pero akinan tin nada. Bashi. Bashi. Pretu, mester pega un kop pero no tin. Anto el a nabe ori. Anto ori, komo gesto, komo pa e bisa ku nos a apresia bo i bo effort, ma regala bo esaki. E mesun kos a pasa ku un dje ARsnan di Merka tambe. Ka mira mi situashon nan a bisa, ey, pero wara wara, dikon bo a saka potret? Pega bo badge. Ah, Unda bo hey, badge FIFA ta? Protocol. Si, juist. Aha. Unda bo badge FIFA ta? Sorry sir, I no have a badge. E di ku mi, huh? How you mean? E kon bo ke men, bo no tin badge? Mi di ku ne, ah, mi tin. E keda wak mi di ku mi, what? Kon bo por ta den e elite panel di Concacaf, anto bo tin un badge? E di ku mi, where you from? Mi di ku ne, I'm from Bonaire. Where is that? Mesun verdad, mester grave koe kana kuné. Juist, ke men, juist, pero anto door di e situacion e guy di ku mi, wow, your story is incredible. First time den tur e añanan ku e a bin Dallas Cup, prome bia el a mira e kos aki. Anto el a bin, el a regala mi esaki, di ku mi, take this home komo un reminder, anto ku soon bo lo get there, bo lo haña un badge pa bo peki nan. E lo no ta di Merka. Pero e lo ta di FIFA. Anto esei ta lokual ku e a bisa mi, esei ta lokual ku el a inspirá mi. So, thanks Mark p'e e gift aki. Thank you for this gift. E ta mira nos ora aki, bo ta kere? Mi ta kere ku si e bai wak nos. E lo bai wak? E ta komprende papiamentu? E sa algu di papiamentu? No, no, e ta komprende thank you Mark. E ta komprende si. So, e ta komprende thank you si. E danki, e danki, e ta komprende si. Pero, Pa bai bek na e parti dje final kon nos yegi nan Sí, ku ma mai ma chens. ke men di bo bo haña e oportunidat bo wòrdu bisa kon bo wòrdu bisa. Den un nan un a bel mi. Aha. Nan ta bel bo privá. Juist, privá. Bisa bo congratulations. Bo haña tal i tal final. Despues nan lo saka e schedule den groep ku numero. Kuantu dia promé? Den nos kaso un dia promé. Un dia promé. Un dia promé. Anto ya, ni bintikuater ora, ménos ku bintikuater ora. Ba drumi ora ei? E bisa no, mi no, mi no por a ègt drumi dikon paso mi tabata asina druk bezig. Kòrda bon, ya, atrobe mi no tin nada, so ta mi mes, mi mes e refri, mi mes a, mi mes tur kos pareu. Osea, bo mete ku regel tur kos. Un dia Regel, e check, fasi kiko, kopa. mi no tin nada. Anto, Felice a say, mi ta tin mi paña, ke men, ke men, lokual ku tur hende ta mira ta fiá. Te den voorlaatste dagennan mi a logra haña mi order di paña. Pero, pa bai bek ora ku nan a bisa mi, Mi ta manera, wow! Ta bèrdat? Ta bèrdat. Anto, ora ku mi a bisa mi roommate ku ta Tristan Vermeulen tambe, pasobra e tambe, e kada bes motivá mi, bisa mi, sigui hasi bo bèst, bo ta make it, mi sa sigur ku bo bai haña finals. Anto e ta, e ta manifestá un modo di bisa kaba ku mi ta bai hañ'é. Na momento ku mi hañ'é, ku mi a bis'é, mi ta gana e rei. Ta tin un selebrashon den kamber, no, Sí, no? ku no tin manera pa splika. Pero. No simplemente pa ami, pero simplemente fe a cuminsa cu Boneiru lo bay wordo menciona. Ora cu nan menciona e nomber dje refrinan, nan lo menciona e nomber y nan lo bisa di nan unda bo ta. Antes esey tabata mi meta, pa buta exposure pa Boneiru. Y tambe tur hendenan ta support mi, zowel di Boneiru, Kòrsou, Aruba, rònt mundu. Tur hendenan ta kere den mi, inkluí Concacaf, inkluí JCN. Anto e legria ei mi ta gaña rei, mi no tin palabra pa splik'é, pero el a bota mi bai bèk tambe den sentido ku mi a bisa manera ken a kere from day one ora ku mi a disidí ku mi debe escoge refri ku den korto tempu sin mi lo yega te kinan apesar dje situashon ku a pasa ku tur hende lo kere it's over ku mi a rise back Un i yega. saludo na tur esnan ku ta kontra ku men di a a bai na fabor di laga no bisa òf kontra bo un saludo pa tur. Anto pa bai bek kere mi rei e legria ei no tin nada pa mechi. Sabiendo un gai humilde fei Rincon, fei Boneiru, un isla ku nan no konosé, ku un par di hende ku a kere den dje, anto la make it einan sin niun bech, ku support di un roommate ku a manifestá huntu ku mi, kila bisa mi bo por, bo ta bai make it, duna mi tips. Anto mi a make it. No ta tin palabra pa splika kon kontento mi ta. Ta p'esei mi a make sure tambe pa mi share riba Facebook pa tur hende sa ku hey, Boneiru, Kòrsou, Aruba, nos a yega. Ke men ègt. Ok, ok, ban haña e wega. Bo preparashon pa drenta e wega ta kuminsá e momento. Bo a selebrá un ratu. Juist. E selebrashon ta kita bo, laga nos bisa, bo focus un momento kiko bo ta bai hasi. Korekto. Oke, a yega un momento bo ta drenta awor e preparashon mental. Sigur. I kon e preparashon ei a bai? Konta mi, konta nos kòrtiku. Sí, So ora kòrtiku, ta sí. bai aso mi ke sa Mi ta tambe kòrti. kon bo skor den e wega. Esei tambe ta un parti hopi Juist. importante. Bo a hañ'é, pero bo mester probechá di lokual ku bo a haña. Sigur, sigur. Esei mi ke tende E di. preparashon tabata kòrt ma krachtig, asina ku mi haña e notisia, souiso nan a bisa mi ken ta e kuarteto ku mi a traha huntu kuné. So, kiko a pasa den tur nos dianan nos tin e briefingnan En general di team, di henter e team di Concacaf caminda pasa hopi videos, tur e conan cu nos, nan ta graba tur cos rey. Tur wega, tur e conan nan graba, trae cu e homene cu instant replay tur co. Nan ta pasa hopi djesey. Bo mester reuni cu bo bo team, bo cuarteto. Wedstrijd afsprakennan, con nos tin manage e wega, kico, research riba e teamnan, kico nos tin un paga tino riba dje, velocidad, kico, noem maar op, enzovoort. Bo tin ku hasi bo recovery. Prepará bo mes. Recovery. Mentalmente tambe bo mester bai prepará bo mes. Ke men ta yen proseso tin promé ku nos yega. Anto ora ku nos yega, te ora ku bo ke yega ya djesunor, djedusor i kaba, ban pa bo drumi seis, shete ora. Pa mi lanta seis or, pa mi kuminsá prepará kiko yo pasó. Si wega djes un or, ta fe mi ta djes nos na kaminda kaba. Ke men no ta mane mane na Boneiru wega ocho or, shete or pa sinku pa seis shete pa por yega. No no no. Esaki dos ora mei delantá ya pa yega pa na kaminda kaba no mori bisa besta yo. So henter e proces ei tens, druk. Ban pa bo prepará, ban pa bo hasi bo final. Anto, durante dje final, mi promé final ku m'a haña, m'a make sure ku tur kos tabata sharp en on point. Ta tin diferente kosnan ku a pasa den wega ku a hala nan atenshon. Onder andere ta tin e gai number nuebe di e ta tin dos gol, nan a kambi'é, e keda baha, el a kita su tape tira abou. Ma sobrevive mi na, ah ah, bai bek bai kue bo tape. Nos no ta sushi veld. Kue bo tape. Bo te bai bek kue tape bin. Tu hende kere mane, huh? E coach di Mexico di, el arbitro loco. Kere mami di, ah, dikon e bisa? Mi no a comprende koi, pero despues wega mi bisa, mi di na Mexico, bon por hasi koi. Bon por manda un dobe bai kue tape, limpia veld, anto kabe ba. Mi di kune, ya. Na kaminda mi bin fei Boneiru, esei ta disiplina i rèspèt. Zowel p'e hendenan i tambe p'e wega. E nan di komo, oh. So, m'a make sure mi tabata on point. Ta tin un offside ku tabata un tiki tricky. Ku nan a bisa mi, no, ku e ta offside. E mentors nan tambe mi a bisa, no. Pero ora nan bai hasi replay, nan bai mira ku, hey, e guy kila tin rason. Pió ku var. El a mir'é. Anto einan a score punto. Einan pa score. Einan a score. Anto einan a di, wow, wak un homber, wak kiko ei, ma ne var. Den fractie of seconde, rrr, la mira. Double touch, rrr, la mir'é. Anto einan a score. Ei mi presencia den wega. Ma make sure ku Bo t'ei. Mi t'ei. Tur ora. Haciendo e final di, m'a caba, m'a bai, nos a bai, ken m'a bai, bai bek hotel, noem maar op, rap. Recovery atrobe, nos mes tin gesprek cu nos mentornan, nos instructorsnan, noem maar op, enzovoort. Late night, papia di ocho or pasa ni, m'a bole e yamada. So ya caba pa mi ta cinco ta e laatste dia, mañana ta e laatste dia, done, m'a haci mi final, m'a contento, orguyoso, mi por a bota Boneiru riba mapa, bam, nos a yega na rap, despues m'a yamada, ora m'a cue, nan dico mi, congratulations, debí na bo performance, e cona cu bo a haci, Anto un guy einan sin badge, sin nada, haci e trabou ei, nos ta super proud di bo, anto bo ta un final mas. Cual cu ta e siguiente dia. So ban pa nos reset atrobe di U diesnuebe. Ke maña U diesseis, despues maña U diesnuebe. So ban hurry pa kwek atrobe. Ban pa nos share atrobe pa bisa mi hendenan kontentu yama mi mi hendenan bisa ey mi por lei un mas den kamber ami ku Christian selebramento atrobe paso den nos kamber so ta tin tres final entre Boneiru ku Aruba dos isla chikitu si bo kompara ku tur e otro islanan. Final awo e e e e e abo ta mei mei e e. No ami ta AR, liña. Liña. Assistant. Assist. Ke Sí. men di e final. Oké. Sí, sí, sí. Ah, mei mei mes bo no a No, no a pasobra nan a fluit, sí. nan a skrijf mi in als assistant. Aha, oké. Anto kiko mi a mustra den koki, Ah, a oké, pesar, oké, a oké. pesar ku tur hende kon kaka afro konosí mi komo referee, ora nan a mira mi komo assistant, di, ah, bo komo assistant, pero bo Sí, referee. sí, sí, sí. No, no. Anto e koe a sorprendé nan kon manera, wak kon e guy ke assistant tambe. So esei ke men di ku Bo ta Nos all hendenan, around. nos ta all around. Sí, Anto na sí. Boneiru, Kòrsou, Aruba, nos ta. No, sí, E ta un sigur, sigur. abilidat. Mesun kos ku nos ta papia kuater idioma. Idioma, sí. Tambe ta un edge riba hopi hende. Pero nos mester usa nos toolsnan. Anto den e kaso aki, ma e final atrobe so ban pa nos hasi recovery di e briefing. Mi tin bai papia ku e kuarteto, preparashon pa siguiente dia atrobe. Final. So, hopi trabou duro, hopi hende kier reporta, e ta djis un trip, ban have fun, ban pasa dushi. No, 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 no. E koki ta trabou duro, hopi sacrificio. Un pregunta, wak, ora ku bo ta refri, bo mester domina regla un te regla diesshete. Regla diesocho ta di, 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 di bo, di kada persona. Juist. Bo ta bo ta pasa den ke men di kon pensa no bo ta bo ta bo ta pasa den bo reglanan prome ku wega ke men di prome ku tu wega aunke bo Juist, sa nan juist. Esei ta ami su preparashon ami ku Sí, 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 sí. ultimo lan tabata no preparashon nos ta pasa den regla regla djesun offside kiko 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 regla kiko penalti ki ora si of no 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 ta bo bo ta hasi bo mes pregunta kontest'é segun regla. Korekto. Anto e kos ei ta un E preparashon preparashon mental masha bon me. Importante. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi, bo ta den aire. Rey, un bon tardi u na un bon tardi na bo invitado. Danki, Danki, Ibi. danki Bo Ibi. ta kòrtiku pasobra boy ta bisa mi ku mi Sí, sí, mester hasié pasobra e rápido. e tin hopi ku e Bo ta papia. mi mi sí sí korekto. Anto mi ta mi ke duna un granito tambe na e bo invitado Fabien Fabian bo. Sí, sí. Nos Boneiru tambe por. Por, shen, Ombo, shen. bo sa danki om ku bo ta bini ku Rea invita bo pa e pueblo boneriano tende ku nos tambe por. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Hopi, hopi pabien, Dios bendiciona bo. Danki. Mi ta Dios na bendiciona bo nos tur. papiamentu so mi ta tende ku bo ta un un guy spierto. Bo a tende? Mucha danki. Bon, Ayo. bon. No haña mil hende asina aki na Boneiru, Boneiru ta ta bria. O no? Nos Sí. por, kere mira, nos Danki por. Ibi, hombre. Danki Ibi, danki di kurason i Sí, bendishon sí. pa nos tur. Sí, sí. Sí, bin bek, ok, nan a judge bo dje haltu ei ku bo haña bo di dos wega. Korekto. Awor kiko te next? Wak, first of all, despues di dos wega final ku mi haña, mi a kibra diferente record. Zowel nan nos kuminsá na kas, Boneiru. Promé novèmber nan a registrá mi komo promé rèfri den sistema di Concacaf kaba di Boneiru. Boneiru no tabata konosí den sistema komo rèfri. Mi a bira promé rèfri. Awor ku mi a logra registrá mi mes. Bo ta papia komo rèfri, komo Rèfri. dus mei mei. Mei mei, Fluit. sentral. Sí, sentral. Awor ku mi a hasié tambe komo AR, na liña. Sí, liña, So sí. eigenlijk mi a registrá dos bia den sistema. Lokual ku a pasa ta, bo a pasa dor henter e toernooi, mei mei di tur e arbitronan ku ta tin, ARsnan ku ta tin, ma logra hasi dos final sin niun badge. Kual ku ta historia pa Boneiru, historia pa Concacaf, anto kòrda bon back to back, ke men awe mañan. Back to back, si. Back to back, sin badge. Pa Concacaf, pa Boneiru, inklusief Dallas Cup Tournament tambe. Ta un kos ku nan no a mira pasa. I si bo wak riba un liña atrobe, mi ta e úniko match official ku men den e refri nan AR's nan ku ta tin, ku a bin bek kas ku dos medaya di final. Ata nan ei. Ke men no ta un kos ku ta pasa tur dia. No ta un kos, anto e ta the first ku ta hasié. So, mi ta kere souiso. Pa ami, Mi bisa eerlijk, m'a orguyoso pa nos. Pasobra Boneiru wòrdu botá den mapa. Kòrsou, Aruba, nos a representá. Nos tur tin famia over di place nan, ma nos a representá. Pa ami mi a representá tur, esei ta mi meta. Pa e isla chikitonan tambe por yega aya riba. Fuera ku nos tin Guyana Capush, Meneer Deleca, Norberto da Silva, noem maar op. Guyana ku tambe push pa nos yega, Vermeulen mes tambe. Pero Boneiru tambe por. Anto einan pa mi e Ta e pride ku mi a sinti na momento ku bo a para einan nan a menshoná e nòmber dje rèfri nan a bisa Genso bèna bela for Bonaire. Tur hende wak manera Bonaire? Huh? Bira kabes manera. Where is Bonaire? Bonaire. So, anto ta p'esei mi a hasié. Esei ta mi motivashon. No pa ami, no pa sèn, no pa, no. E koi, bandera, nos hendenan, Rincon, Kòrsou, Aruba. Anto ku e meta aki. M'a habri un porta. No pa mi so, p'e generashon ku a bin despues. So, no tin hopi mas kos di papia over di dje, no so pasa over dje, pero un kos si mi ke bisa, alsnog un biaha lastu, hopi hopi danki na tur hende ku a yuda hasi esaki posibel. Bo por yama e guy de badge na ei tambe danki? Si, si. Sebastian, Sebastian, thank you very much for this badge, this gift. Mark also thank you very much for this gift I appreciate you guys y tambe maya e flip coin aki di Greg cu tambe a actua den final hunto cu mi U16 thank you very much Greg. So. Wak, nos a sigui of djaluna of djabièrnè. Sí, no, nos tin mas cos sowieso. Wak cu einan bo por pasobra nos e cos aki ta largo y mi bo mesa ami mi gusta refri mi ta Mi pasobra mi gusta laga no bisa hustisia, anto den e kaso ki un rèfi ta un hende ku ta dominá, e ta manera hues. Anto, ya, den e kaso ki ku no un hende ku por logra, nos tin ku sigui pushe komo pueblo. Komo ne esnan ku no ta ta pushe bòlta wo, ban pushe hasi kontrali di lokual ku bo ta pensa tin ora. Anyhow, shownan, awe ta djabièrnè, awe nochi nos muchanan te kanta kanto krioyo, mañan ku Dios ke nos hende grandinan te kanta kanto krioyo, Nos e baila un dia tiki. di Rincon ta, able? Nos e baila un tiki. Sí, nos e baila un tiki, ai sí, mi tambe ta bai mañan nochi, p'esei awe nochi tambe un ratu, pero shownan, pasa un felis weekend, un dushi weekend, te otro siman djaluna ku Dios su poder. Shonnan, awe Omiras no tei, Omiras ta será paso Omar su yunan ta bai kanta kanto krioyo, tin beisbòl, tin bien pida pida kos, kaminda ku Omiras ta den tur, anto e ora ei nan no por, nan ta tin tempu kushiná awe, Pero shonan kòrda bon, djaluna ku Dios ke si nan tei, nan numero telefon ta shete ochenta binti ocho ochenta, bo mesa pa djaluna bo ta bolbe kome gezond, bo ta bolbe kome dushi, pero esaki si tei, win webu, win webu di Punta Blanco Chicken Farm, esei tei ku nos, e ta na numero telefon tres bia shete sinkuenta diesdos, anto win ta bende dies galia pa solamente dies dòler. Un galiña pa un dòler, dos galiña pa dos dòler, tres asina bo por sigui bai. Win, esei ta bisa bo, tende ki bo ta kumpra tur mi webunan den tur establimentu na Boneiru i tambe e ta bisa bo kòrda sostené e empresa lokal, pasobra si nos no sostené empresa lokal ta ken lo sostené pa nos? Nos mes ku nos me, no me ku no me rumannan. Win, win, win webu! I tambe nos tin huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy. Nan ta ofresé bo bintikuater ora pa dia i di shetor te den oranan di anochi di djaluna pa djadumingu. Nan ta duna bo servisio pa chupa e berput limpi limpi shonan. Tambe nan ta laba bakinan grandi. E baki grandinan di shushi nan ta laba nan asina limpi limpi, laga nan hole dushi dushi. Nan ta duna servisio tambe di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na numero telefon 786 25 55, tambe 785 37 03 i por ultimo 700 64 79. Flamingo Heavy Equipment. Tene ki eseinan ta bon. Hey, bo ke mira shelu bira kla, bo ke mira shelu bira kla. Esei bo tin ku wak awenochi. Awenochi bani ocho or nai na Tera Kòrá, ò kaminda ku e wega di beisbòl di Kumar Priyar nan te kaba kamin Aruba, Kòrsou, Boneiru ta midi forsa. Anto esei bo ta bai haña un show tambe einan nan kamin ku bo mira tur koló bunita. Omar a pidi mi, sorry Omar no, Kumar a pidi mi sierto kolónan, bo lo mira nan tambe nechi nechi i esei ta Rey Fireworks. Anto si bo ke ta tira un show durante di aña, Bo tin ku pidi pèrmit shete siman promé ku e dia di aktividat. E ora ei bo ta yama Rey na number di telefon 785 9360 òf 795 0370. E ora ei nos ta traha tur tur pèrmit pa nos tira nos shownan durante henter aña. Shownan, pasa un felis wikènt i te djaluna ku Dios su poder.